channel YouTube-nya Mpo Ciul. Nah, di video kali ini Mpo Ciul lagi ada di mana? Ada tebak? Ih, lo orang pada tahu. Pasti orang-orang Babelan pada tahu. Kita lagi ada di apa namanya ya? Dah, Panji Buwono. Mpo Ciul lagi ada di Panji Buwono Karang. Nah, kebetulan banget nih daerah Mari lagi ada pameran. Kalau kata orang anu, kata kalau anu ya festival rakyat ya. Padahal mah bukan, Orsel. Mana danau di belakang? Ayo ah, kita ke belakang, kita jajan. Nah, jangan main lewat-lewat gaya ini, kita jangan main langsung ke festival we, kita numpang lewat dulu yang punya kawasan. Buset, dalam lu ngetit aja. Tuh, kita permisi dulu ya, Mang ya. Lah, ande, Lah, ande pa tuh lihat orangnya apa kalungan no. Mang, Daerah ini orang wah, Babelan. wah, ya lo putra daerah katanya. Mang, FYP. mau ke sono ya, Mang ya? Numpang, mau masuk. Kita mau masuk ke festival rakyat. Ayo, Mang, misi. Ya. Nah, itu kan tuh di situ tuh, lihat tuh. Itu festival rakyatnya. No, ada kincir yang muter. Sekarang kita kagak naik kincir yang muter dulu karena belum dibuka. Kalau udah mau maghrib, ntar dia biasanya habis maghrib. Tuh, lihat tuh. Ini belum banyak orang pada datang, ntar juga banyak orang. Tuh, di mari tuh. Lempar boneka gimana maksudnya, Mang? Ini jatuhin boneka. Itu kita lempar gitu, kita timpuk. Bola. Kita Bola bagel. timpuk, jatuh. Dapat kalau jatuh. Kalau satu keranjang habis jatuh, dapat boneka. Oh, harus satu keranjang. Iya, Berapa sekeranjang ah? 15.000. Orang bisa nyenggol, orang bisa. Iya. 15.000. Kalau jatuhnya 6 ada bebas pilih. Kalau jatuhnya 6 berarti ini semuanya harus kita jatuhin ya? Sampai ke atas-atas. Oh, yang di atas itu buat hadiah. Oh, di yang atas buat hadiah. Emangnya berarti yang bebas ya? Iya, bebas. Bebas bagel yang mana aja nih. Satu, satu. Kalau itu apa itu? Lempar gelang. Lempar gelang. Oh, lempar gelang. Ntar habis dari sini baru ke situ dah. Kurang atas ya? Ya, ya menyangkut. Selalunya ke atas banget. Ini bolanya kurang berat, pakai bola besi. Nice. Roboh semua. Satu. Ya, lah dia kagak kena. Harusnya nih kalau lagi kesel ini baru nih bisa nih dapet. Ya. Ini sama kemari. Mau dah ini antu. Sekarang kita main lempar gelang. Ini kalau misalkan ini harus habis dapat apa gimana ini? Iya, kalau masuk begini dapat boneka nomor Segini berapa? 15.000. Nah, sama jadi harganya ini segini 15.000. Tadi 15.000 juga ngelempar bola. Bolanya kurang tebel. Isinya kapas itu emangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kagak dapet lagi. Emang orang bakat ini. Dah. Iya emang ah. Lah, orang dapet pengen dapet minyak kon. Itu rokok ada isinya. Ada rokok. Eh. Ah, ini lubang agak kecilan kali. Lah, orang dapet andinya ya. Tuh, Udah masuk dia dapet. orang ada yang masuk. Ya, udah tinggal berapa ini kagak masuk-masuk. Ya. Coba kita agak deket. Agak deket, agak deket. Kita cobain bismillah. Hah, kagak dapet. Kagak dapet. Membal mulu ya. Hah. Kagak dapet-dapet, guys. No. Ini kudunya mandi kembang dulu kali ya, biar wangi. Tuh, ah, Ira. Tuh ya Allah. Tuh, abis kagak dapet pisan. Bagaimana sih nih, Mang? Kagak dapet, ah, elah. Masuk kan dapat, kalau masuk ke sini dapat. Tuh, emang lubangnya kali kecil banget itu. Mare-mare saya dapet, ini orang dapet. Dari sono segini. Oh, dua jadi berapa, Mang? 15.000, yang ono 15.000 jadi Kagak 30. dapet. Ya udah kagak ngapa-ngapa. Nih, Mang. Iya, ini dapat hadiah ini. Ini dah, masker. Oh, dapat masker. Masker. Lumayan dah dapat masker tuh. Mang, buset lang muter dah kayak kitiran. Tapi ngomong bocah. Eh. Tuh lagi ada yang main juga tuh. Dapat masker sama sendal. Sendal hotel kali ini ya. Main dah. Ada kita ke tempat yang lain. Udah habis main, sekarang kita lapar banget perut ini. Makan yuk. Nyari jajan ge apa ge? At the warteg kagak ada ke warteg ya. Nah, sini sini. Mbak, Mang, ya Allah, kita mau jajan nih. Ini apa namanya? Kerondok, sotang. Oh, ini kerondok, ini sotang. Kerondok yang ini. Oh, ini ono sotang. Dalam apa ini dia? Sosis keju mozzarella, sosis sotang. Oh, keju mozzarella, tapi kayaknya sosis aja deh, Mang. Sosis yang gede apa yang kecil? Soalnya kalau ada kejunya kurang tapi demen, Mang. Ini Lidah. sosis aja sama kentang. Oh, ini aja, Mang. Yang gede apa yang kecil? Yang kecil aja. Berapa? Satu. Ini mau nggak? Nggak mau. Udah. Itu apa itu yang dipanci? Air. Kali cilok isinya. Cilok. Kalau ini yang dibakar buat apa, Mang? Ya, sosis ada yang minta dibakar, Oh, yang satu lagi dibakar dah, nggak apa-apa. Yang kecil lagi. kecil lagi dibakar. Barbecue gitu. Apa gimana? Juga ada yang saus Oh, tomat, saus tomat. mayones, cabe. Ya udah, ntar nungguin mateng dulu aja dah. Nah, kan tadi kita udah habis masang tuh, main tuh, dapet sendal hotel sama masker, lumayan kan ya tuh 30.000. Lumayan dah pokoknya. Terus udah jajan, abis ini kita mau balik dah, besok kan begawe. Nah, buat lu yang jangan bersalpok kami nih dompet sejuta umat, gue gablek tuh. Tonton terus video berikut-berikut ya selanjutnya, tonton videonya sampai habis, jangan setengah-setengah, ntar laki lu bewokan lu. Pokoknya jangan lupa di share, like, and comment. Dadah.